semetona, mula Putu demen. Apa ada nak ngogohan? Ah, sing ada paksaan. Sing ada nak mengintervensi. Oh, tidak ada. Nah, ini mapan itu ini. Mungkin siap Putu dilamar hari ini. Nah, siap. Ini engko Pak pengakuan siap ngejak kan masih banyak. Nah, jadi tulis kan itu. Tulis. Ah. Bener tuh nih lamar aku di jajanan. Di jajanan asal bagus. Bener. Nah, setelah tiang matakon ajak Gedé. Adan Gedé nyén? Tiang wastan tiang Gedé Wara Nugraha. Gedé Wara Nugraha. Status Gedé ya, bajang napi duda? Bajang. Truna. Umur? Umur mangkin 28. Oh, 28 pas. Makanya cara raos koné sing wau, iki suba koné matimpal. Asané demen ajak Pak, saja begitu. Nggih, saja nih. Saja. Ané ngongkon I Gedé nemenin panak tiang ini. Tan wénten mula tiang terus. Pak Bowo, lanjut Bowo dua. Kan sing ada intervensi. Dan mungkin ibu, cen iki ibu nah. Ibu, okan ibu sampun minahang raga, demen sareng pianak titiang. Mangkin nak ibu kal nganggé pianak titiang, punapi ibu niki ampun seken niki. Akan membantu nganggé mantu pianak titiang. Nggih, nggih, jaki-jaki. Ampun koordinasi ibu. Nggih, sampun. Sampun. Pun. Nggih, Pak. Jadi, Bapak sih niki. Nggih, tiang. Oh, itu. Nggih. Ada tiang patih. Calon, calon. Calon patih agung. Nggih, nggih, swastiastu, Pak. Nggih, tiang dulu, Pak. Nggih, nggih. Tepuk tangan, tepuk tangan. Happy wedding, Wara dan Saras. Nah, nah.